Selamat siang Bapak Ibu semua. Goedemiddag allemaal. Saya mengucapkan selamat datang di Gereja Lighthouse Maastricht. Ik wil zeggen welkom in de Lighthouse Maastricht. Saya senang kita bisa bersama-sama punya kesempatan memuji dan mencari wajah Tuhan. Ik ben blij dat we samen de Heer mogen verheerlijken. Saya percaya Tuhan ada di tengah-tengah Ik kita. geloof de Heer is hier in ons midden. Karena firman Tuhan berkata 2 atau 3 orang berkumpul dalam namanya. Het woord zegt waar 2 mensen of meer zijn verzameld. Dia ada di tengah-tengah Zijn kita. naam is hij ook. Kita lebih dari 3 orang, betul? We zijn meer dan 3 mensen. Karena itu mari kita buka hati kita selebar-lebarnya. Laten we onze hart open. Mari kita bangkit berdiri. Laten we ook gaan Kita staan. sambut Allah kita. Laten we onze Heer Kita verwelkomen. katakan Tuhan, ini saya Tuhan. En zeg tegen de Heer, ik ben Saya hier. ingin bertemu dengan Engkau. Ik wil u Saya ingin ontmoeten. mengalami Engkau Ik wil u Tuhan. ervaren. Sebab Engkau Tuhan dan Allah kami yang Want u besar. bent onze grote God. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Kami muliakan Engkau Wil u Yesus. verheerlijken. Kami tinggikan Engkau Wil u Yesus. verhogen. Engkau Tuhan Allah yang kami sembah. U bent onze Heer die wij Kami ingin aanbidden. Tuhan kerajaan-Mu datang ke tengah-tengah kami. Dat uw koninkrijk hier mag komen in ons Kami ingin midden. Roh-Mu bekerja di tengah-tengah kami. Dat uw Heilige Geest hier mag werken in ons Sehingga kalau midden. kami pulang Tuhan, Zodat als we thuis naar huis kami tidak gaan, dalam keadaan yang sama. zullen we veranderd zijn. Tapi Roh Allah Tuhan Maar de Geest van God menjamah setiap kami. zal elk van ons Mengubah aanraken. setiap kami. Zal iedereen Menguatkan veranderen. kami Ons Bapa. versterken. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Dalam nama Yesus In Kristus Jezus' Tuhan. naam. Kami undang Roh Kudus bekerja. Dat we dat Heilige Geest zal werken. Halleluja. Halleluja. Mari kita berikan tepuk tangan. Laten we applaudisseren voor de Kita Heer. sambut Tuhan kita. Dat we Hem Kita verwelkomen. berikan pujian buat Allah di atas segala Allah. Onze aanbidding is voor Hem alleen. Ja, vandaag willen we de Heer zegenen. Amen. Hij is zo'n grote zegen voor ons allemaal. Laten we Hem gaan zegenen. Want wij zijn gezond hier. Wij staan hier voor zijn aangezicht. Laten we Hem gaan zegenen. Onze Heer. Met alles wat we hebben. Met onze ziel. Met ons hart. Amen. Dus zet je hart open. Roep naar de Heer. Bless the Lord. Bless the Lord.
datang buat Engkau, We Roh willen u Kudus. verwelkomen, Heilige Geest. Kami mengundang Engkau untuk bekerja di tengah-tengah kami. Kami tinggikan Engkau, Tuhan. Kami muliakan Engkau. We willen u verheerlijken. Kami menghormati Engkau di tengah-tengah We kami. eren u dat u in ons midden bent. Karena Engkau Tuhan dan Allah Want u kami. bent onze Heer. Lakukan Tuhan apa yang hanya Engkau bisa lakukan. Alleen u kunt dat doen. Karena kami tahu Allah yang kami sembah itu Allah yang hidup. Onze Heer is een levende God. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Ini hidup kami Tuhan. Dit is ons Ini leven. hati kami Dit Tuhan. is ons hart. Kami buka Tuhan We selebar-lebarnya. willen het helemaal voor u open doen. Untuk Kau bicara kepada kami. Dat u tot ons Untuk spreekt. Engkau menjumpai Dat kami. wij u willen ontmoeten. Biar namamu ditinggikan di tengah Dat uw naam kami. zal verhoogd Terima worden. kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Mari kita berikan tepuk tangan Laten we paling applaudisseren meriah voor buat de Tuhan Heer. kita. Yes. Halleluja. Thank you Jesus. Dank u wel, Haleluya. Jezus. Terima kasih. Silakan duduk Bapak Ibu U semua. mag weer plaats gaan nemen. Terima kasih buat tim pujian dan penyembahan Dank voor het worshipteam voor de aanbidding yang sudah melayani kita semua. die ons hebben gediend. Ya, untuk ya karena itu mari kita sama-sama siapkan hati kita. Laten we onze harten voorbereiden. Saya ingin mengucapkan salam dari suami saya, Ik wil de groeten overbrengen van mijn echtgenoot, Bapak Pendeta kita, Pastor onze Asien. pastoor, Pastor Dia Asien. sudah balik lagi ke Jerman ya, Hij is weer terug in Duitsland. sampai ya hari Jumat malam. Afgelopen vrijdag is hij Ya, dia aangekomen. selama 1 minggu, saya rasa dia kurang lebih 1 minggu itu ada di Los Angeles. Ongeveer een week is hij in Los Angeles geweest. Karena ada summit, ada pertemuan networking juga dengan Pak Pidilio dan lain-lain. Hij had een ontmoeting met onder andere bij Eddie Leo in Los Iya. Angeles. Dan hari ini dia tidak bisa datang Vandaag kan hij niet karena komen. dia juga khotbah di kebaktian kami di siang hari. Hij zal gaan dienen in de dienst daar in Aken. Iya, tapi dia ingin sampaikan salam dari Bapak pendeta kita buat kalian semua. Maar het zijn hartelijke groeten van hem voor ons allemaal. Tolong doakan karena besok dia juga akan berangkat ke Praag ya. Oh, morgen zal hij ook vertrekken naar Praag. Jadi 1 minggu dia akan juga pergi lagi. Hij zal nog een week weer weggaan. Dan sesudah dari Praag dia akan terus ke Makedonia. Na Praag zal hij doorgaan naar Macedonië. Jadi kita doakan supaya Tuhan bekerja dan juga pakai Bapak Pendeta kita laten we untuk bidden voor hem. memberkati banyak bangsa. Oke? Dat hij zal werken in zijn midden. Dat hij de volken mag bereiken. Oke, itu aja. Jadi sebelum saya mulai, saya ingin bertanya, adakah di tengah-tengah kita yang pertama kali datang ke tempat Voordat ik ini? wil beginnen, is er iemand hier die misschien voor de eerste keer hier is gekomen? Nggak ada ya? Oke. Niet denk ik. Oke, kalau gitu saya bisa mulai. Ik zal beginnen. Yang pertama, Ten eerste, sebelum saya mulai, voordat ik begin, saya ingin sekali memotivasi Bapak Ibu semua wil ik jullie allemaal motiveren untuk ikut connect group bukan? om mee te doen aan de Connect groep. Minggu lalu saya datang ke connect group. Vorige week was ik aanwezig bij de Connect Bagi groep. Bapak Ibu yang tidak hadir Voor degenen die afwezig waren. dan Bapak Ibu itu verpas verpas itu ya ada yang maksudnya ada yang terlewati ya. Dus dan heb je iets gemist eigenlijk. Dan minggu lalu saya datang Vorige week ben ik gekomen. ke connect group. Saya sangat diberkati We waren echt gezegend. karena Connect groep. saya datang kepada grup-grup kecil yang ada. Ik ging alle groepen langs. Dan di dalam grup kecil, setiap grup itu menceritakan tentang apa yang Tuhan lakukan buat hidup. En in elke groep werd besproken wat God heeft gedaan in hun leven. Dan saya mendengar banyak sekali kesaksian, En ik heb veel getuigenissen gehoord terjadi, wat er gebeurd is. dan banyak hal yang Tuhan kerjakan di En tengah-tengah alle werken van de Heer di tengah-tengah saudara seiman kita. in het midden van hun. Dan itu sangat membangun saya. Dat heeft mij ook opgewekt. Walaupun tidak semua saya ngerti. Ook al heb ik niet alles Tapi begrepen. saya melihat Tuhan bekerja di tengah-tengah kita. Maar ik zag de Heer werkt in het Ketika kita midden. saling membangun. Als we elkaar opwekken. Karena kalau hari Minggu
Dit is zondag. saya yang akan cuma bagikan firman, betul? Zou ik het woord gaan hebben. Tetapi di dalam connect group, Maar in de connect saya groep melihat bagaimana setiap peserta saling membangun dan juga saling membagi. zie ik dat we elkaar kunnen opbouwen en voor elkaar kunnen bidden. Dan itu karena itu kalau tanggal 3 Desember, Dus op 3 itu saya december baca dari tadi ada pengumuman ya, is er een mededeling yaitu kita ada connect group lagi dat er tanggal 3. een connect groep is. Dan saya mengundang Bapak Ibu untuk hadir. Dan wil ik uitnodigen om daar aanwezig bij te Ya, zijn. bagi yang belum tahu, Voor degenen die het nog ya, niet weten, saya undang untuk hadir, betul ya, jam 2 juga kan? wil ik jullie uitnodigen. Dua Het siang. begint om 2 uur. Oke, itu yang saya ingin bagikan. Dat wil ik echt met jullie delen. Dan yang berikutnya, Het volgende saya ingin mulai dengan khotbah saya hari ini wil ik beginnen met mijn preek. yang vandaag. berjudul Kenapa Kita Percaya akan Kesembuhan. Met de titel Waarom geloven wij in onze Ja. genezing? Seperti kita tahu di dalam bulan ini Omdat we weten in deze maand bahwa temanya itu bahwa Roh Kudus punya kuasa untuk menyembuhkan. dat de Heilige Geest de kracht heeft om te genezen. Kita tahu bahwa kuasa Roh Kudus itu bisa menyembuhkan orang, untuk bisa melepaskan kita. Dus de Heilige Geest kan ons loslaten. Dan kuasa Roh Kudus itu bisa menciptakan apa yang tidak ada menjadi ada. Het kan iets scheppen wat iets is wat er nog niet Dan is. hari ini kita akan belajar Dus vandaag wil ik bahwa leren Roh Kudus itu punya kuasa untuk menyembuhkan. dat de Heilige Geest de kracht heeft om te Bukan genezen. hari ini, tetapi bulan ini. Oh, deze maand zullen we dat Karena leren. itu temanya itu tentang kesembuhan. Dus het thema is eigenlijk deze maand genezing. Dan saya ingin bagikan 4 poin kenapa kita itu percaya kepada kesembuhan. Dus ik wil eigenlijk 4 punten met jullie delen. Die gaan over genezing. Yang pertama, mari kita baca di ayat Het berikut. eerste wat ik wil delen is Oh. Oke. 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 Ya, di Keluaran 15 ayat 26, Exodus 15 vers firman 26 Tuhan staat. berkata, sebab aku Tuhanlah yang menyembuhkan engkau. Dus ik de Heer ben het die jullie geneest. Ya, di sini firman Tuhan kalau bahasa Jerman berkata, Dus in het Duits zou je dan zeggen, Ich bin dein Arzt. ik ben je dokter. Jadi saya adalah dokter buat Dus kamu. ik ben jouw dokter. Jadi ini adalah yang Tuhan katakan. Dus dit is wat de Heer zegt. Waktu di ayat ini sangat jelas menyatakan bahwa dia menyatakan dirinya bahwa dia itu adalah penyembuh kita. Er staat heel duidelijk geschreven dat hij degene is die kan genezen. Dan itu bukan suatu teologi Dat is yang niet kita een- perlu diskusikan, Het is niet zomaar een theologie dat we kunnen bespreken. tetapi ini adalah keberadaan Allah kita. Maar dit is de aanwezigheid van de Heer. Dia berkata bahwa aku Tuhan yang menyembuhkan engkau. Hij zegt, ik ben de Heer die u kan genezen. Jadi aku adalah penyembuhmu. Ik ben jouw genezing. Kita tahu bahwa Allah kita itu Allah yang menciptakan segala We weten, God is degene die alles geschapen heeft. Kita tahu bahwa dia itu Yehovah Rafa, Hij is Jehovah Rapha, yaitu Allah yang menyembuhkan. de Heer die kan genezen. Ya, kita tahu juga bahwa Allah itu Allah yang mencukupi, Yehovah Jireh. Hij zorgt er ook voor dat we alles genoeg hebben, Jehovah Jireh. Dan Allah itu El Shaddai. Hij is ook El Shaddai. Banyak sekali yang kalau kita mengenal karakter daripada Allah kita. Zo kunnen ze de krachten trekken van de God leren kennen. Dan salah satu yang hari ini saya ingin tekankan, Dus vandaag wil ik benadrukken bahwa Tuhan adalah Allah yang menyembuhkan dus kita. dat de Heer iemand is die kan genezen. Ya, kenapa Tuhan itu nyatakan firman ini? Waarom wil hij dit woord gaan zeggen eigenlijk? Karena dia ingin katakan bahwa dia itu Allah yang tidak berubah. Want hij wil zeggen, het is God die Kalau niet dia dulu verandert. menyembuhkan, Als hij kan genezen, dia juga bekerja sekarang ini, werkt hij in ons dan midden, dia juga akan bekerja di akan datang. zal hij ook werken in de toekomst. Karena Allah kita itu tidak perlu berubah dan itu Allah kita itu konsisten. Onze God zal niet veranderen, hij is altijd Dan consistent. dia tidak akan berubah pikirannya. Hij zal zijn gedachten niet veranderen. Hari ini dia Allah yang menyembuhkan, besok tidak. Dus het zal niet zijn, vandaag zal hij genezen en morgen niet. Karena itu kita harus kenal bahwa kesembuhan itu sesuatu yang Allah sudah
nyatakan dan janjikan buat kita. Dus de genezing is iets wat hij heeft gezegd en dat hij ook zal doen. Ya, Tuhan Roh Kudus itu tinggal di dalam kita. Dus de Heilige Geest is in ons. Dan kita adalah bait Allah. We zijn dus de tempel van de Heer. Ya, Tuhan ingin hari ini kita belajar tak kesembuhan. We willen echt graag leren over genezing. Karena apa? Tuhan ingin pakai kita sebagai gerejanya. Want de Heer wil dat onze kerk wordt gebruikt Untuk memberkati orang lain. om andere mensen te kunnen Untuk zegenen. bisa mendoakan orang lain. Om voor anderen te kunnen bidden. Untuk kalau kita misalnya sakit. Dus als we bijvoorbeeld ziek zijn. Misalnya kalau saya sakit. Dus bijvoorbeeld ik ben ziek. Pasti saya terbatas, betul? Dan ben ik begrensd. Saya tidak akan bisa terlalu banyak menjadi berkat buat orang lain. Kan ik niet zo erg een zegen zijn Dan voor saya tidak anderen. bisa bekerja. Kan ook niet werken. Jadi kalau saya misalnya saya sakit dan terus di tempat tidur. Dus als ik ziek ben en ik lig in bed. Saya pasti terbatas. Ben ik begrensd. Dan saya tidak bisa terlalu banyak menjadi tangan buat Tuhan untuk memberkati orang. Dus ik kan mijn hand niet opleggen voor iemand die ziek is. Karena itu kesehatan itu yang Tuhan inginkan. Dus gezondheid is iets wat God wil. Itu bukan sesuatu yang sesuatu yang muluk-muluk kalau Tuhan ingin kita sehat. Sorry. Bukan sesuatu yang muluk-muluk apa ya? Sesuatu yang berlebihan. Iets wat meer is. Ya, atau sesuatu yang hampa. Hampa. Itu berlebihan. Ya, kalau kerinduan Tuhan itu kita menjadi sehat. Want ons verlangen is toch om gezond te zijn. Karena itu Tuhan berkata Dia adalah penyembuh kita. Daarom is het ook onze Heer die ons geneest. Karena Tuhan ingin pakai kita. Want de Heer wil ons gebruiken. Kalau kita sehat, kita lebih optimal bisa Dus als melayani wij gezond, dan menjadi berkat buat als orang wij gezond lain. zijn, kan de Heer ons optimaal gebruiken. Karena kalau orang sakit itu kan nggak enak, betul? Want zieke Dan mensen voelt juga dat niet sangat lekker. terbatas. We zijn Dan begrensd. juga sangat menderita kalau orang Want sakit. we lijden ook als we ziek zijn. Karena itu Yesus berkata bahwa Dia adalah penyembuh kita. Dus Jezus zegt, Hij is onze genezer. Karena Dia ingin menyembuhkan kita. Hij wil ons graag genezen. Dan itu yang Allah janjikan buat kita. Dat heeft Hij beloofd naar ons. Dan kita lihat poin berikutnya. Ya. Jadi kenapa kita harus percaya akan kesembuhan? Dus waarom geloven we in genezing? Karena Dia itu Allah penyembuh kita. Want Hij is de God van de Karena genezer. itulah identity Dia, itulah keberadaan Allah. Dat is zijn identiteit, dat is zijn aanwezigheid. Jadi tidak mungkin kalau kita percaya kepada Allah. Dus het is onmogelijk als wij geloven in God, Kita tidak percaya bahwa Dia itu penyembuh kita. dat we niet geloven dat Hij ons kan genezen. Karena apa? Allah itu Allah penyembuh. Want waarom? Hij is toch onze genezer? Dan karena itu kalau kita percaya kepada Allah, Dus als wij geloven in God, artinya juga kita juga percaya bahwa Dia penyembuh kita. geloven we ook dat Hij onze genezer is. Jadi karena itulah keberadaan Allah. Dat is zijn aanwezigheid. Coba kita lihat di dalam Zijn ayat wezen. berikutnya. Het volgende zullen we lezen. Deuteronomium. Deuteronomium. Kayaknya Bilangan ya. Bilangan 7 ayat 15. Deuteronomium 7. Ya, di sini kita 15. baca bersama-sama. Tuhan akan menjauhkan segala penyakit daripadamu dan tidak ada satu wabah dari celaka yang kau kenal di Mesir itu akan ditimpakannya kepadamu, tetapi akan berdatangan kepadamu semua orang yang membenci engkau. Dus de Heer zal u vrijwaren voor elke ziekte. Hij zal u alle kwalen die u zich uit Egypte herinnert besparen en ze voor uw vijanden bestemmen. Ya, di sini ayat berikutnya ini. In het volgende vers staat, Ayat lagi meneguhkan kita dat wil dat versterken, bahwa Tuhan akan menjauhkan segala penyakit daripadamu. dat alle ziektes ver van ons zullen zijn. Jadi itu kerinduan Allah, Dia ingin supaya kita itu dijauhkan dari sakit Dat is het penyakit. verlangen van God dat wij ver zijn van alle ziektes. Jadi kenapa kita percaya akan kesembuhan? Dus waarom geloven wij dus in die genezing? Karena Allah itu penyembuh kita. Omdat de Heer Dan ons itu geneest. kerinduan Dia kalau kita sembuh. Dat zijn verlangen dat wij Kalau kita itu genezen zijn. dijauhkan dari segala sakit En penyakit. dat Hij het ver van ons wil houden. Dan kita lihat ayat berikutnya. In het volgende vers staat, Apa isi hati Tuhan? wat is zijn Di dalam hart? Mazmur 103 ayat 2 sampai 5. In Psalm 103, 2-5 staat, Di sini
berkata, pujilah Tuhan hai jiwaku, dan jangan lupa akan kebaikannya. Dia mengampuni segala dosaku dan menyembuhkan segala penyakitku. Dia menyelamatkan aku daripada kematian dan memberkati aku dengan kasih dan rahmat. Dia memuaskan hidupku dengan segala yang baik sehingga aku tetap muda dan kuat seperti burung elang. Er staat in Psalm 103, prijs de Heer, mijn ziel. Vergeet niet één van zijn weldaden. Hij vergeeft u alle schuld. Hij geneest al uw kwalen. Hij redt uw leven van het graf. Hij kroont u met trouw en liefde. Hij overlaat u met schoonheid en geluk. Uw jeugd vernieuwt zich als een adelaar. Ja, di sini sangat jelas. Hier staat duidelijk, Isi hati Tuhan. het is het binnenste van God. Bahwa di ayat ini menjelaskan bahwa Tuhan sudah mengampuni dosa kita. Dus dat de Heer onze zonde heeft Dia vergeven. menyelamatkan hidup Hij kita. heeft ons leven gered. Kita tidak boleh lupa akan kebaikan Tuhan. We moeten de goedheid niet Apa vergeten. kebaikan Tuhan? Yang pertama, dia mengampuni dosa kita. Dus de eerste goedheid van hem is hij vergeeft onze Artinya dia zonde. menyelamatkan hidup kita. Dat betekent hij heeft ons Karena gered. dosa membawa kita kepada maut. Want de zonde geeft ons eigenlijk naar de dood. Tetapi Tuhan itu mengampuni dosa kita dan karena itu kita diselamatkan. Maar de Heer heeft onze zonde vergeven, zo zijn we Kita gered. lihat bahwa dia penyelamat kita. Dus hij heeft ons gered, hij is Dan onze ayat redder. ini juga mengatakan bahwa dia membebaskan kita. Hij verlost ons ook. Ya, dari kematian dan memberkati kita. Dus uit de dood heeft hij ons gezegend. Dan juga dia berkata bahwa dia memuaskan hidup kita dengan segala yang baik. Hij overlaat ons ook met alle goedheid. Jadi Allah kita itu Allah yang senang mencukupi kita. Hij is zo blij dat hij ons kon Tapi yang saya ingin alsmaar tekankan geven. bahwa dia itu Allah penyembuh kita. Maar wat ik wil voorwaarts zeggen, hij is onze Jadi genezer. Allah Allah itu Allah penyelamat kita. Hij is onze genezer. Ja. Membebas kita. Hij bevrijdt ons. Dia yang mencukupi segala apa yang baik yang kita perlukan. Hij zorgt alles voor wat we nodig hebben. Dan yang hari ini kita belajar, dia itu penyembuh kita. Dus vandaag leren we, hij is onze genezer. Dan itu isi hati Tuhan. Dat is het binnenste van zijn hart. Dia punya isi hati yang luar biasa buat kita sebagai anak-anaknya. Zo buitengewoon is zijn hart voor ons allemaal. Dia ingin kita benar-benar hidup berkelimpahan. Hij wil echt dat wij leven in overvloed. Dan terutama kita belajar hari ini, Tuhan ingin membebaskan kita dari sakit penyakit. Dus wat we leren is, hij wil ons bevrijden van alle ziektes. Dan karena itu kita tidak perlu ragu kalau kita berdoa. Dus we moeten niet twijfelen als wij bidden. Kalau kita berdoa untuk kesembuhan, Als wij bidden voor itu genezing, isi hati Tuhan. dat is het binnenste van God. Dan kalau kita berdoa dan percaya akan kesembuhan, Als wij geloven in die en bidden in die genezing, is dat niet verkeerd. Is dat, karena ja. Allah kita Allah penyembuh. Want de Heer is onze genezer. Dan itu isi hati dia supaya kita sembuh. Dat is wat in zijn hart afspeelt. Ya, yang De genezer. pertama kita belajar kenapa kita percaya kepada kesembuhan. Dus het eerste was, waarom geloven wij in genezing? Karena dia adalah Allah penyembuh kita. Omdat hij onze genezer is. Oke, yang berikutnya kita Het lihat. volgende kunnen we zien. Oke, yang kedua. Ten kenapa tweede. kita percaya kepada kesembuhan? Waarom geloven we in genezing? Karena Yesus itu mati untuk sakit penyakit. Want hij is gestorven voor onze ziektes. Jadi Yesus itu mati bukan untuk supaya kita selamat saja. Dus hij is niet gestorven omdat we alleen maar gered zouden zijn. Tapi Yesus itu ekstra Hij is een extra van mati hem. juga untuk sakit penyakit Hij is kita. ook gestorven voor onze ziektes. Jadi karena itu Alkitab mencatat bahwa dia Het woord zegt menanggung segala sakit penyakit dat kita. hij alle ziektes heeft gedragen. Alkitab mencatat bahwa dia bukan hanya menanggung dosa-dosa kita, tapi dia menanggung sakit penyakit kita. Dus hij heeft niet alleen onze zonde vergeven, maar ook onze ziektes verjaagd. Alasan kedua kenapa kita percaya akan kesembuhan, Dus de tweede reden dat we geloven in karena genezing, dia sudah mati untuk sakit penyakit kita. dat hij gestorven is voor ons. Sorry. Karena dia sudah mati. Hij is gestorven voor ons. Ja. Artinya itu satu hal yang penting. Dat is iets wat belangrijk Kalau is. Allah ingin kita sembuh, Dat hij wil dat we gezond zijn. kalau enggak kenapa Yesus harus menanggung sakit penyakit? Waarom zou hij dan voor ons gestorven zijn? Dosa aja bisa cukup, lebih dari cukup. Dus die zonde zit er eigenlijk al genoeg. Tetapi Alkitab mencatat dengan jelas, Het woord zegt duidelijk bahkan dinubuatkan
bahwa Yesus itu mati juga untuk menanggung sakit penyakit. Het is zelfs voorspeld dat hij is gestorven ook voor onze ziektes. Mari kita lihat di ayat berikutnya. Laten we lezen in de volgende verse. 53 ayat 4. Oke. Di Yesaya 53 ayat 4. Tetapi sesungguhnya penyakit kitalah yang ditanggungnya. Dus Jesaja 53:4 staat. Maar hij was het die onze ziekte droeg, die ons lijden op zich nam. Iya, di sini dikatakan bahwa Allah menderita dan menanggung sakit penyakit. Dus de Heer heeft geleden en hij heeft onze ziektes gedragen. Ini kejadian itu 400 tahun yang lalu. Dit is 400 jaar geleden Sebelum Yesus beschreven. itu ini dinubuatkan 400 tahun yang lalu sebelum Yesus itu mati di atas. Dit is voorspeld 400 jaar geleden voordat Jezus nog zou overleden. Jadi Alkitab itu sudah Allah sudah merencanakan segala sesuatu bahwa Yesus itu mati bukan hanya untuk dosa-dosa tetapi untuk sakit penyakit. Dus de Heer heeft al vastgezet dat hij is niet alleen gestorven voor onze zonden, maar ook voor onze ziektes. Ya, sering kita juga percaya, kalau saya percaya Yesus sebagai Tuhan dan Allah saya. Dus als wij geloven, dit is onze Heer, onze God. Dan kita hanya percaya bahwa kita akan diselamatkan. Dan geloven wij dat wij gered zullen worden. Tapi sebenarnya Tuhan itu juga mati buat sakit penyakit. Hij is eigenlijk ook gestorven voor onze ziektes. Karena itu kita harus kalau kita melihat salib. Dus als wij naar het kruis kijken, Artinya bukan hanya keselamatan yang Allah is het berikan, niet alleen maar de redding, tapi juga Allah sudah menanggung sakit penyakit. maar hij heeft ook onze ziektes gedragen. Karena itu tidak salah dan tidak percaya tidak salah kalau kita percaya pada kesembuhan. Het is niet verkeerd als we geloven in genezing. Tetapi sebaliknya kita harus percaya akan kesembuhan. Maar we moeten dus geloven in genezing. Karena Allah sudah menanggung, yaitu Yesus kita menanggung sakit penyakit. Want Jezus heeft al gedragen aan het kruis. Aan het kruis, ja. Ya, 2000 tahun yang lalu. 2000 tahun yang lalu. Dat is 2000 jaar geleden. Ya, orang banyak ragu-ragu kalau Yesus itu adalah Mesias. Hadden mensen veel twijfels dat ze dachten, Bahwa dia zij daar onze redder, yang menyelamatkan kita. die hen zou kunnen redden. Tapi kalau 2000 tahun yang lalu orang sangat percaya bahwa Allah itu Allah penyembuh kita. Maar 2000 tahun, Ja. dus 2000 jaar geleden geloven ze wel dat hij onze Kalau genezer is. sekarang terbalik. Vandaag is het andersom. Banyak orang lebih kalau udah percaya Yesus, dia percaya, Allah Yesus penyembuh saya, penyelamat saya. Oké, vandaag de dag geloven de mensen wel, hij is onze redder. Tapi banyak sekali orang Kristen yang suka ragu-ragu kesembuhan. Maar vandaag de dag twijfelen mensen nog, christenen vandaag nog, dat hij ook onze genezer is. Tetapi kita harus belajar Maar we moeten leren bahwa Allah kita Yesus dat onze Heer Jezus bukan hanya penyelamat, tapi dia juga penyembuh kita. is niet alleen maar onze redder, maar ook onze Karena genezer. dia care dengan hidup kita. Want hij zorgt voor Karena ons. dia mengasihi kita. Want hij houdt van ons. Oke, yang ketiga, Ten derde, kita lihat kenapa kita percaya kepada Yesus? dus waarom geloven wij in Jezus? Ya, karena Yesus selama di dunia ini, Zolang hij op de wereld was, dia memiliki pelayanan kesembuhan. had hij de bediening van de genezing. Ya, dia menjadi contoh ketika dia di dunia ini, dia lakukan pelayanan kesembuhan. Dus hij was een voorbeeld dat hij deed zijn bediening van genezing. Ya, mari kita lihat. Laten we gaan lezen. Kalau Bapak Ibu baca Matius, Markus, Lukas, Yohanes, Als jullie lezen Matthäus, Marcus en Johannes, itu jumlah pasalnya itu 89 pasal. het is 89 versen over genezing. Ya. Tahu Bapak Ibu itu 38 dari 89 pasal itu cerita tentang apa yang Yesus lakukan buat kesembuhan. Oké, die 89 versen zijn er volgens mij 36, 37 die gaan over genezing. 38 die gaan over genezing. Jadi itu pelayanan Yesus, pelayanan kesembuhan. Dat is de bediening van Jezus Kalau over nggak zijn percaya genezing. hitung sendiri, baca. Als je niet gelooft, ga het Matius zelf maar 4. tellen. Dan kalau kita baca ayat Alkitabnya, Dus als we die 4 versen gaan kitab lezen, ini, 727 dari 3779 Oké. itu Dus- menceritakan tentang Yesus menyembuhkan orang sakit. Dus in de evangelie staat in hoofdstukken, in de versen, 727 versen daarvan, van de 3779, staan over genezing. Kalau nggak percaya hitung sendiri. Als je niet gelooft, ga maar tellen. Dan kalau saya bisa simpulkan, conclude,
Daar kan ik mee concluderen Secara garis besar, van deze. pelayanan Yesus selama di dunia ini Zolang Jezus op deze wereld itu was, 20% itu pelayanan kesembuhan. dus eigenlijk 20% daarvan was eigenlijk over Jadi bukan dia genezing. cuma mengajar Niet alleen maar leren, onderwijzen atau atau mengunjungi orang ya, of andere mensen bezoeken. tetapi dia itu 20% itu menyembuhkan orang. 20% van zijn tijd gingen echt mensen genezen. Dan karena apa? Karena Yesus itu memang melihat kesembuhan itu penting. Want hij zag, Jezus, dat de genezing belangrijk is. Karena dia adalah Allah yang menyembuhkan. Want hij is de Heer die kan Karena genezen. itu kalau dia lihat orang sakit, Dus dia ingin sekali menyembuhkan. Dus als je zieke mensen ziet, willen ze heel graag genezen. Ya, mari kita lihat di ayat berikutnya. De volgende vers staat: Oke. Oh. Udah ya. Oke. Kisah Rasul 10 ayat 38 ya. Yaitu tentang Yesus dari Nazaret, bagaimana Allah mengurapi dia dengan Roh Kudus dengan kuat kuasa, dia berjalan keliling sambil berbuat baik dan menyembuhkan semua orang yang dikuasai iblis sebab Allah menyertai. Dus Handelingen 10:38 staat: Jezus uit Nazareth met de Heilige Geest heeft gezalfd en met kracht heeft bekleed. Hij trok als weldoener door het land en genas iedereen die in de macht van de duivel was, want God stond hem bij. Ya, jadi di sini kita lihat Dus hier kunnen we zien, bahwa Yesus berkeliling kemana-mana Jezus ging rond dan dia itu melayani, en hij diende, berbuat baik. hij deed goede dingen, Tetapi kita melihat bahwa Allah itu menyembuhkan semua orang maar hier kunnen we ook zien, hij genas alle mensen dan juga yang dikuasai oleh iblis. en die in de macht waren van de duivel. Ya, jadi kita lihat bahwa Tuhan tidak pernah menolak orang yang datang kepada dia minta disembuhkan. Hij zal niemand weigeren die daarom komen, die komen voor genezing. Jadi kalau kita datang kepada Tuhan untuk minta disembuhkan, Dus als we naar de Heer komen en vragen om genezing, itu Yesus dengan senang hati mendengar doa kita dan dia ingin menjawab. zal hij met blij hart die vraag beantwoorden en dan zal ons genezen. Karena itu adalah kerinduan Allah. Dat is het verlangen van de Heer. Oke, mari kita lihat yang berikutnya. Het volgende zullen we lezen. Biar cepet bisa bantu saya aja diklik ya. Oke. Di sini ayat berikut lagi yang menceritakan Matius 8 ayat 16, menjelang malam dibawalah kepada Yesus banyak orang yang kerasukan setan dan dengan sepatah kata Yesus mengusir orang-orang itu dan menyembuhkan orang-orang yang menderita sakit. Hal ini terjadi supaya genaplah firman yang disampaikan oleh Nabi Yesaya, dia yang memikul kelemahan kita dan menanggung penyakit In kita. Matthäus 8, 16 tot 17 staat: Bij het vallen van de avond brachten ze vele bezetenen bij hem. Met een enkel bevel dreef hij de geesten uit en allen die ziek waren genas hij. Opdat in vervulling ging wat gezegd is door de profeet Jesaja. Hij was het die onze ziekte wegnam en onze kwalen op zich heeft genomen. Ya, di sini dikatakan Hier is bahwa gezegd, Yesus ya mengusir orang sakit dan menyembuhkan orang-orang yang menderita sakit. dus dat hij de geest heeft uitgedreven en allen die ziek waren had hij genezen. Ya, di sini sangat jelas. Hier staat Di duidelijk. ayat berikutnya dicatatkan bahwa firman Allah atau nubuatan itu digenapi. Dus hier staat ook duidelijk in de volgende vers dat die profetie is uitgekomen. Jadi apa yang dinubuatkan dinubuatkan itu Yesus genapi. Wat geprofeteerd is ook uitgekomen. Dat heeft Dan Jezus ketika gedaan. itu Yesus itu belum mati di atas kayu salib. Maar hij was nog niet gestorven aan het kruis. Tetapi dia sudah melakukan kesembuhan begitu luar biasa. Hij deed al heel buitengewone werken van genezing. Artinya ketika Yesus sudah mati dan bangkit, Dus toen hij was gestorven en weer verrezen artinya was, Allah itu menyatakan kuasa kesembuhan yang lebih daripada sebelumnya. dus toen hij was opgestaan, was de kracht van de genezing veel meer dan daarvoor. Ya, Yesus berkata ketika dia mati dan bangkit, Dus toen hij was gestorven en weer verrezen dia was, minta kepada murid-muridnya untuk tunggu, untuk
Roh Kudus datang. Vroeg hij aan zijn discipelen om te wachten en Dan te wachten op de Heilige Geest. untuk memenuhi mereka dengan kuasa Roh Kudus. Om hen vol te laten zijn van de Heilige Geest. Kita tahu sejak Yesus itu naik ke surga, Dus we weten sinds hij naar de hemel is Roh gegaan, Kudus yang bekerja dengan kita. werkt de Heilige Geest in ons. Dengan kematian dan kebangkitan Met Kristus, zijn dood en met zijn herrijzenis artinya Roh Allah yang membangkitkan Yesus dari orang mati heeft de Geest van de Heer ons itu juga ada Laat verrijzen. bersama dengan kita orang-orang percaya. zit ook bij degenen die geloven. Artinya bahwa Wat Tuhan betekent itu mengerjakan kesembuhan lebih daripada ketika Yesus belum mati dan bangkit. Oké, dus voordat hij stierf, was die macht veel groter van de genezing. Jadi kuasa kesembuhan mestinya itu lebih luar biasa daripada waktu Yesus di dunia ini. Oké, dus de kracht van genezing moet nu veel sterker zijn dan voordat hij op de wereld was, Jezus. Dan Tuhan ingin supaya kita mengerti hal ini. De Heer wil dat hij dat begrijpen. Karena itu dia melakukan contoh dalam pelayanannya. Dus dat was een voorbeeld in zijn bediening. Bahwa pelayanan kesembuhan itu penting. Dat de bediening van de genezing Dan heel ingin belangrijk kita is. sebagai anak-anaknya, En wij als kinderen van hem, sesudah kebangkitan Kristus, dus na de opwekking van de Roh Heer Kudus Jezus, yang bekerja di kita werkt de Heilige Geest in ons. ingin memakai kita Hij wil ons gebruiken untuk menyatakan kesembuhan. om deze genezing uit te spreken. Dan kesembuhan ini akan dinyatakan lebih besar lagi. En deze genezing zal veel groter zijn. Ini yang kita bisa belajar dari firman Tuhan, Dat kunnen wij lezen uit het woord. bahwa Allah itu Allah penyembuh kita. Dat de Heer onze Heer van genezing Dan is. dia memberikan contoh buat kita Hij geeft ons een voorbeeld. bagaimana dia senang menyembuhkan Hij is orang-orang, heel blij dat wij genezen zijn. menyembuhkan orang-orang sakit. Om de zieken te Ini saya genezen. minta, Sasha, can you please help me? Yes. Kunnen we naar de volgende Saya vers? akan berjalan dengan cepat firman ini. Oké. Ya, saya akan nyatakan beberapa firman Tuhan dari Matius 8 dan 9. Ik zal bepaalde versen gaan lezen uit Matthäus 8 Apa en yang 9. Yesus lakukan? Wat Jezus heeft gedaan. Hanya dalam Matius 8 dan 9 En dus Matthäus 8 en 9 kita staat. melihat bagaimana Yesus selama dia hidup. Kunnen we zien dat hoe zolang Jezus leefde. Ya, di ayat ini berkata dia menyembuhkan orang sakit lepra. Dat hij de mensen die lepra hadden, die had genezen. Yang berikutnya, Het volgende. Yesus menyembuhkan mertua Petrus. Had hij ook de schoonmoeder van Petrus Ketika itu genezen. mertua dari Petrus itu sakit berat. Toen zij dus heel ziek was. Dan Yesus dari menyembuhkan orang sakit ya. Dus toen hij kwam van andere zieke Ya, mensen. kemudian juga dia menyembuhkan hamba seorang perwira. Gelas hij ook de schoonmoeder van Petrus. Jadi Yesus itu kita baca dia berkeliling, dia menyembuhkan dari orang sakit satu ke orang yang lain. Oké, dus ging van de ene naar de andere persoon om hen te gaan genezen. Ya, yang berikutnya Sperwira is de knecht. kita Volgende lihat is, sepanjang hari dia berjalan ya, dus zolang hij ging dan wandelen. malam hari dia mengadakan kebaktian kesembuhan. Dus s'avonds had hij genezingsdienst. Ya, mengadakan kesembuhan di mana orang-orang sakit itu didoakan. Dus waar ook mensen ziek waren, daar ging hij voor bidden. Dan di sini Alkitab mencatat En het woord staat, bahwa Tuhan itu menyembuhkan semua orang sakit. dat in het woord staat dat alle mensen genezen zijn, zullen Dan worden. disitulah kuasa daripada Allah kita. En door de kracht van de Heer Jezus. Dan kalau kita baca lagi di Matius yang berikutnya, Als we lezen in de volgende versen, Yesus juga menyembuhkan orang yang kerasukan. geneest hij ook 2 bezetenen. Jadi ada penyakit yang disebabkan karena roh jahat. Er zijn ziektes die zijn veroorzaakt door kwade Tidak geesten. semua penyakit karena roh jahat, Dus niet alle ziekten zijn door kwade tapi ada geesten, penyakit yang disebabkan roh jahat. maar er zijn dus zulke ziektes. Dan Yesus tahu hal itu dan karena itu disembuhkan dengan mengusir demon. Dus hij heeft al die demonen weggejaagd, zodat de mensen genezen konden worden. Kita lihat bahwa Yesus berkeliling, dia dari pagi sampai malam itu menyembuhkan orang. Dus de hele dag van ochtend tot de avond gingen langs bij mensen om hen te genezen. Het volgende, Matthäus 9. Klik, ya. Kita lihat dia menyembuhkan wanita yang menderita pendarahan. En hij genas ook de vrouw met de bloedvloeien. Ya, jadi Yesus begitu hari berikutnya
dia terus lagi melakukan pelayanan kesembuhan. Dus de dag daarop ging hij nog weer verder met genezingen. Het volgende. Dan dia juga menyembuhkan orang lumpuh. Hij genas ook de verlamde man. Di Matius 9 ayat 2 sampai 6. In Matthäus 9 staat het Yang geschreven. berikutnya, Het volgende kita melihat kunnen we zien. bahwa dia menyembuhkan orang buta. Genas hij ook de 2 blinden. Ya, yang berikutnya Het volgende. kita lihat bahwa Tuhan Yesus menyembuhkan orang bisu. Hij genas ook een stomme. Artinya apa? Wat betekent dat? Segala sakit penyakit Alle ziektes bisa disembuhkan oleh Yesus. kan hij genezen. Karena apa? Dia adalah Allah penyembuh kita. Want hij is de Heer van genezing. Karena itu tidak ada penyakit yang terlalu besar buat Allah kita. Er is geen ene ziekte die te Dan groot is voor dia, hem. Yesus menyembuhkan segala sakit penyakit. Hij kan alle ziektes genezen. Karena nama Yesus itu berkuasa di atas segala nama. Dus hij is heerser over namen van alle namen. Jadi nama penyakit apapun juga. Welke ziekte dan ook, Bahkan yang tidak ada nama. die ook geen naam heeft, Nama Yesus itu lebih besar. de dari naam van Jezus is segala veel nama. groter. Dan ini Allah kita. Dat is onze God. Dan kita harus melihat dan menghormati Yesus itu seperti itu. Naar wie we moeten kijken, wie we moeten gaan Dia sebagai penyembuh kita. gehoorzamen. Die heeft Tapi ons kalau genezen. kita di dalam gereja Tuhan, Sorry? kalau kita di dalam gereja ini Als wij dus in deze kerk zijn tidak percaya en het niet geloven atau tidak menghormati Tuhan sebagai penyembuh kita, en niet eerbiedigen als het genezer, sulit kuasa Roh Kudus bekerja di tengah. is het heel moeilijk dat die kracht zal kunnen werken. Karena apa? Waarom? Contohnya di dalam di Nazaret, Dus, bijvoorbeeld in di Nazareth, tempat Yesus dilahirkan, waar hij is geboren, ya, Alkitab mencatat staat er geschreven, di Nazaret itu terjadi kesembuhan dan mujizat itu sedikit. er waren maar weinig genezingen en wonderen in Nazareth. Tapi di tempat lain semua sakit penyakit itu disembuhkan. Maar in andere plaatsen was veel genezingen en Apakah ja. Tuhan Yesus itu berbeda Als het andere Jezus dan? kalau di Yerusalem atau di In Nazaret? Jeruzalem of in Nazareth? Enggak. Nee, Yesus toch? itu tetap sama. Hij is toch hetzelfde? Yang bedanya Wat het verschil is, itu orang-orang yang disembuhkan ini, dus die mensen die genezen zijn, mereka itu rindu dan menghormati Yesus sebagai penyembuh dia. ze hadden een verlangen en ze hoogachten hem ook. Kita melihat bahwa wanita yang pendarahan itu, Dus die vrouw die bloed kalau saya vloeien cuma in, pegang jamah jubah als ik alleen maar het kleed zal Saya akan aanraken, sembuh. zal ik genezen zijn. dan juga perwira yang lain ya, En die dia andere, bilang die hamba saya knecht, akan sembuh dus die knecht zei, die zal kalau genezen kamu hanya zijn. menyebutkan satu kata. Als hij maar één woord zegt. Jadi artinya apa? Penting sekali kita tuh punya sikap menghormati Allah Dus het is belangrijk dat we een houding hebben om sebagai hem, penyembuh kita om hem te dan eerbiedigen. percaya bahwa dia Allah penyembuh. En geloven dat hij onze genezer is. Dan kalau Nazaret In de Nazareth, itu orang-orang itu tidak menganggap Yesus. die zagen hem niet zo als... Karena apa? Yesus di sana mereka kenal Yesus dari kecil dari want ze bayi. kenden hem toen hij nog klein was. Terus Yesus itu besarnya di Nazaret. En hij was toch opgegroeid in Dan Nazareth. mereka tahu bahwa Yesus itu anak tukang kayu. Dus hij was toch een zoon van een timmerman. Anak Yosef dan anak Maria. Dus een zoon van Jozef en Maria. Dan jadi mereka tidak melihat bahwa Yesus itu anak Allah. Dus ze zagen niet dat hij de zoon van God Mereka was. tidak percaya kalau Yesus itu anak Allah. Ze geloofden niet dat hij de zoon van Mereka God was. menganggap bahwa Yesus itu ya manusia biasa. Ja, hij is toch maar gewoon mens. Dan karena itu mereka tidak percaya kalau Yesus itu bisa punya kuasa menyembuhkan. Dus omdat ze niet geloofden dat er iemand was die kon Jadi genezen. sangat penting kita punya sikap hati yang benar. Dus is het belangrijk om Sangat penting kita itu punya percaya bahwa Yesus itu een goede houding te hebben en hem te eerbiedigen. Dan karena itu saya ingin khotbahkan, sharingkan hal ini. Dus vandaag wil ik gaan delen. Karena Roh Kudus akan bekerja kesembuhan demi kesembuhan lebih banyak kalau kita punya hati yang terbuka. Dus als ons hart open is, zal de Heilige Geest zeker werken in Kalau ons. gereja ini punya hati yang terbuka, saya percaya bahwa Yesus penyembuh saya. Als deze kerk een open hart heeft, Roh zal Kudus zeker itu akan bekerja genezing lebih vinden. dahsyat En di de tengah-tengah. Heilige Geest zal heel sterk gaan Tetapi kalau werken. kita bilang, saya punya dokter, saya punya ini apa? Maar als we zeggen, ik heb een Apa dokter, namanya itu? Kerangkets versikring, apa? Apa sih? Versikring ya. we hebben toch een verzekering? Saya punya banyak dokter. Er zijn toch veel doktoren? Jadi nggak pernah mau berdoa. En ik hoef toch niet Saya tidak bilang tidak perlu gebeden te dokter. worden? Ik heb toch zoveel doktoren? Tetapi kita harus tahu, kalau kita ingin melihat
kuasa kesembuhan Allah Maar wij moeten bekerja, weten, als we kracht van God willen yang bewerken, pertama-tama kita harus cari itu Allah kita. moeten we ten eerste eerst God zoeken. Dia yang menyembuhkan kita. Hij kan ons genezen. Dia yang punya final apa namanya? Das letzte Wort. Jadi apa namanya? Punya perkataan mutlak dalam hidup. Hij heeft het laatste woord hierin. Kalau dokter bilang itu tidak mungkin, Als de dokter dat niet kan, buat Allah tidak ada yang tidak mungkin. voor God is er niks onmogelijk. Karena Allah yang menyembuhkan kita. Want God kan ons genezen. Karena itu kita perlu menaruh iman kita bukan kepada dokter, tetapi kepada Allah. We moeten ons niet richten naar de dokter, maar naar de Heer. Dan supaya kita tahu bahwa Allah kita itu perlu ditinggikan. Dus de Heer, het is nodig dat wij de Heer moeten Karena itu kita verhogen. perlu sekali meninggikan Dia dan mengagungkan Dia sebagai Allah penyembuh. Ze moeten hem verhogen en we moeten hem zien als de God die kan genezen. Misalnya kalau saya ada box, Stel je voor, ik heb een doos. ya, misalnya nih apa ya, ini ya, Ja. saya bilang sama Edi, Ja, zij zegt tegen Edi, mij, ini saya mau berikan buat kamu, ik wil je dit geven. ya. Terus dia gitu, kalau Edi nggak percaya, Dus als ik niet in geloof, ini ceritanya harganya 10.000 ya. dit is bijvoorbeeld 10.000 Saya bilang euro. sama Edi, saya mau kasih ke kamu. Ik wil je dat geven. Nah, kalau Edi tidak percaya, Dus als hij niet gelooft saya mau kasih dia ini, dat zij dat wil geven, kira-kira Edi mau nggak ngambil ini? gelooft hij dan dat hij wil ontvangen? Pasti tidak mau, betul? Hij wil het toch niet? Karena apa? Dia pikir, buat apa sih? Voor wat is dat ding toch? Tapi kalau saya bilang, ini kamu saya kasih kamu. Kalau kamu jual harganya 10.000. Maar als hij zegt, dit kan je hebben, dat kost 10.000 euro. Tetapi kalau Edi nggak percaya, Als hij dan niet gelooft, Juliana, masa kayak gitu. ach, Juliana, hou me voor de gek. Demikian juga, Zo ook. kalau kita tidak percaya Als we niet geloven bahwa Yesus adalah penyembuh kita, dat Jezus ons kita genezer tidak is, senang berdoa. zullen we niet Kita tidak best akan bidden. mencari Yesus kalau kita sakit. Tidak mencari Yesus. Zullen we Jezus atau niet tidak zoeken? berdoa. Zullen we niet bidden om Kalau kita voor sakit. genezing? Ja, als we ziek zijn. Dan karena itu Yesus kasih contoh kepada kita Dus Jezus gaf ons een voorbeeld. bahwa Dia itu Allah yang senang menyembuhkan. Want hij is heel blij als we ons Dan komt di dalam genezen. pelayanannya Dia melakukan seperti Matius 9 ayat 35. Dus in Matthäus 9 staat dus ook geschreven. Demikianlah Yesus berkeliling ke semua kota dan desa. Ia mengajar dalam rumah-rumah ibadah dan memberitakan Injil Kerajaan Sorga serta melenyapkan segala sakit, penyakit dan kelemahan. Als Matthäus 9 staat. En Jezus keek alle steden en dorpen langs en leerde in hun synagogen en verkondigde het evangelie van de koninkrijk en genas alle ziekte en alle kwaal. Dan itu yang Yesus lakukan Dat heeft Jezus gedaan ketika Dia di dunia ini. toen hij op deze wereld Dia was. putar kemana-mana. Hij ging overal heen. Dia bukan cuma mengajar, bukan cuma memberitakan Injil, Niet alleen maar het woord verkondigen, tapi Dia melenyapkan. Di sini ayat mencatat segala. Segala artinya semua. maar hij genas dus alle ziekten en alle kwalen. Dan itulah Allah kita Yesus Kristus. Dat is onze Heer Jezus Ya, Christus. yang berikutnya, Het volgende, kenapa kita percayakan kesembuhan? waarom geloven wij in de genezing? Karena Yesus itu yang memerintahkan itu menyembuhkan orang sakit. Want hij heeft dat opdracht gegeven om de zieken te genezen. Jadi Yesus berkata, Want Jezus zei, supaya kita pergi, zodat wij zullen gaan ya, kepada pergi dan beritakanlah Injil en het woord verkondigen. kepada segala bangsa Naar alle volkeren. dan ajarkan apa yang sudah mereka yang sudah diajarkan kepada kita. En dat we alles doen wat hij ons heeft geleerd. Artinya kita diajar untuk menyembuhkan orang sakit. Dus wij hebben geleerd om Yesus zieken te menyuruh genezen. setiap murid dua-dua pergi Dus untuk berdoa menyembuhkan orang sakit. Dus 2 en 2 hebben de discipelen moeten gaan en mensen genezen. Jadi kalau Yesus menyuruh kita, Dus als hij ons de opdracht geeft, artinya betekent dat, tuh Yesus tuh bisa pakai kita untuk mendoakan orang sakit. kan hij ons gebruiken om voor anderen te bidden, voor genezing. Karena itu kita harus percaya bahwa kesembuhan itu bisa bekerja lewat hidup kita. Dus wij moeten geloven dat genezing kan plaatsvinden in ons leven. Dan ayat yang sangat jelas di dalam Markus 16 ayat 17. En het volgende vers is heel duidelijk. Tanda-tanda ini akan menyertai orang yang percaya. Mereka akan mengusir setan-setan demi namaku. Mereka akan berbicara dalam bahasa-bahasa yang baru bagi mereka. Mereka akan memegang ular dan sekalipun mereka minum racun maut, mereka tidak akan mendapat celaka. Mereka akan meletakkan tangannya atas orang sakit
dan orang itu akan sembuh. Dus in Marcus 16, 17, 18 staat, degenen die tot geloof zijn gekomen, zullen herkenbaar zijn aan de volgende tekenen. In mijn naam zullen ze demonen uitdrijven, ze zullen spreken in onbekende talen. Met hun handen zullen ze slangen oppakken en als ze een dodelijk gif drinken, zal dat hun niet deren. En ze zullen zieken weer gezond maken door hun de handen op te leggen. Jadi di sini mencatat Hier staat bahwa geschreven, tanda-tanda ini menyertai orang-orang yang percaya. het gaat over degenen die geloven. Yang percaya bahwa Yesus adalah Tuhan dan Raja dan hidup dia. Die geloven dat God de Heer is en de Ya, Heer. kalau kita orang percaya, Dus als diegenen die geloven, ayat ini mencatat en hier staat geschreven, bahwa kita bisa mengusir setan. dat wij demonen kunnen Kita bisa uitdrijven. berbicara dalam bahasa yang baru. We kunnen onbekende taal Dan spreken. juga ayat berikutnya saya lompat, kita meletakkan tangan orang We tersebut. kunnen ook de handen opleggen. Jadi di sini apakah ayat ini mencatat cuman buat pendeta? Dus hier staat alleen maar de woorden geschreven voor een voorganger. Apakah tanda-tanda ini cuman menyertai orang-orang ya pendeta ya, Dus woorden voor de atau orang-orang yang voorganger. sudah lama Kristen? Of voor die al lang christenen zijn. Orang-orang yang wah maksudnya banyak tahu firman. Die heel veel weten over het woord van God. Ayat ini mencatat Deze woorden bahwa zeggen. semua tanda ini menyertai orang-orang yang percaya. Nee, iedereen die gelooft, die kan dat doen. Jadi saya mau tanya, Dus ik wil vragen. siapa yang orang percaya tempat ini? Wie gelooft hier in deze plek? Ups, oke. Kalau kita semua orang percaya, Dus als wij allemaal geloven, artinya Tuhan bisa pakai kita. dan kan God ons Jadi gebruiken. demikian juga, Ook bukan zo. cuma Tuhan bisa pakai kita mengusir setan. Hij kan ons gebruiken zodat wij Tuhan demonen juga kunnen mau pakai uitdrijven. kita menyembuhkan orang sakit. En ook om anderen te genezen. Dan kita harus hanya ikut dan juga mentaatinya. Dus we moeten alleen maar meegaan en gehoorzamen. Dan Tuhan akan pakai kita. En God zal ons Karena gebruiken. kesembuhan itu bukan karena kita sendiri. Dus genezing komt niet door ons. Yang Tuhan suruh kita cuma supaya kita mendoakan orang sakit. De Heer vraagt alleen maar dat wij bidden voor de Tapi zieken. Tuhan tidak berkata bahwa kita adalah penyembuhnya. Maar Hij zegt niet dat wij de genezer zijn. Jadi kita bertanggung jawab terhadap kesehatan orang tersebut. Dus wij hebben dus een verantwoording naar diegene waarvoor wij bidden, diegene die ziek is. Pengalaman saya mendoakan orang sakit. Dus mijn ervaring is, als ik bid, dulu saya tuh trauma kalau doa orang vroeger sakit. had ik een trauma als mensen ziek Karena waren. apa? Dulu saya mulai itu mendoakan orang sakit tuh dengan doain orang yang sakit kanker. Vroeger bad ik voor mensen die kanker hadden. Iya, doain sakit kanker. Terus udah gitu saya berdoa dan berdoa. Dus ik bad en ik bad voor die Tepuk mensen. tangan terus ya. Ik deed de hand opleggen. Sampai akhirnya Uiteindelijk orang ini was deze persoon itu sembuh. was die genezen. Ya, terus dia kasih tahu kami, wah kita tuh saya sudah sembuh dari En kanker. hij of zij liet ons weten, ik ben genezen van Tapi kanker. apa yang terjadi? Wat gebeurde er later? Kira-kira 4 sampai 5 bulan kemudian. Dus 4 of 5 maanden later. Dan bapak ini tuh kasih apa namanya? Kasih nakrik tuh, kasih berita kepada Toen kami. kreeg die meneer dus een bericht. Kalau dia tuh tiba-tiba sakit lagi. Dat hij weer ziek was Dan geworden. tidak lama kemudian Niet veel kami later mendengar dari istrinya hoorden we van zijn bahwa dia echtgenote tuh meninggal. dat hij was overleden. Saya itu shock. Ik had een shock. Karena apa? Karena Waarom? saya sudah belajar berdoa berbulan-bulan. Dus ik had al maanden voor deze persoon gebeden, zodat ik kon genezen. Dan sembuh tapi tiba-tiba mati. Gitu. Dus hij is genezen, maar plotseling toch overleden. Sejak itu saya tuh suka takut kalau doain. Sindsdien was ik echt bang om Karena voor saya berpikir zieken te jangan-jangan bidden. kalau saya doain nanti dia mati gitu ya. Dus het zal toch niet zijn als ik bid en Atau straks saya merasa, overlijdt die persoon. wah doa saya tuh kurang hebat gitu. Misschien is mijn gebed niet Mungkin geweldig. saya kurang puasa, kurang ini. Misschien heb ik niet genoeg atau gevast of kurang wat punya dan ook. karunia. Of heb ik geen gaven. Jadi saya berpikir, Dus ik wah, denk, saya ini bukan orang yang cocok misschien ben ik niet dipakai geschikt Tuhan om untuk mendoakan orang om sakit. gebruikt te worden om te bidden voor mensen die ziek zijn. Tetapi Tuhan Maar de Heer itu membukakan ke saya, heeft mij, kijk dan membukakan apa ya? Jadi menerangkan kasih, kepada saya. heeft mij laten zien eigenlijk, Salah satunya lewat firman ini. onder andere door het Bahwa woord, tugas saya itu cuma mendoakan. dat mijn taak is alleen maar om te Dan bidden. saya itu bukan yang menentukan orang mati atau hidup. Ik kan niet bepalen, die
komt overlijden of Karena hij kan setiap leven. orang pasti akan meninggal. Want het is altijd zo, iemand Dan zal zeker hidup itu overlijden. bukan di tangan saya karena saya berdoa buat orang. Dat is niet in mijn handen, omdat ik bid voor die mensen dus. Tetapi ketika saya berdoa buat orang lain, Want dus als ik bid voor die mensen, saya mengizinkan Roh Tuhan bekerja lewat saya. laat ik de geest Sembuhan werken, Allah bekerja. zodat dat de Heer kan werken. Tapi yang menyembuhkan itu bukan saya. Maar ik ben het niet die aan Jadi saya genezen. ini cuma alat. Ik ben alleen maar een gebruiksmiddel. Tetapi orang ini mati atau hidup bukan di tangan saya. Dus dat er iemand sterft of Tapi leeft, saya tahu is niet in mijn hand, maar ik bahwa weet. Allah itu Allah yang senang dan ingin menyembuhkan. Maar hij is blij dat ik iemand kan genezen. Dan itu iman saya. Dat is mijn geloof. Dan saya harus mengerjakan hanya taat, betul? Ik moet alleen maar gehoorzaam te zijn. Untuk berdoa buat orang. Om te bidden voor andere mensen. Nah, saya dulu berpikir. Vroeger dacht ik zo, Kalau sembuh, kalau enggak gimana? als het genezen is goed, maar als Nanti niet, hoe dan? malu dong. Dan ben je toch verlegen? Sebenarnya yang saya takut itu bukannya Tuhan yang malu, saya yang malu. Waar ik ben verlegen om ben, is niet dat Kalau God verlegen is, maar saya ik. dulu kalau doain orang, salah satunya saya takut, wah nanti orang pikir saya ini. Jadi saya takut kalau nggak sembuh tuh gara-gara saya atau Oké. saya kehilangan Ja. muka saya. Dus Ya. zij is bang als de mensen niet genezen, van dan komt het door haar. Jadi banyak faktor yang membuat saya tidak mau berdoa. Takut. Dus voor veel dingen Tapi heb ik firman niet willen Tuhan bidden voor mengajar die kepada saya zieken. Maar het woord van God Bahwa zegt, Tuhan ingin pakai anak-anaknya maar het woord van God zegt, Untuk, hij wil iemand untuk gebruiken menyembuhkan orang sakit. om de zieken te Kita hanya genezen. perlu meletakkan tangan We kita. moeten alleen maar onze hand Karena opleggen. yang menyembuhkan itu adalah Allah kita. Want degene die geneest is de Heer. Kalau kita berdoa buat orang sakit, Als we bidden voor degene die ziek is, apa yang terjadi? wat gebeurt er dan? Paling parah, ya, Het ergste is dan, 50% 50% sembuh, zullen genezen 50% nggak sembuh. en de Betul? andere 50% zullen niet Tapi genezen. kalau tidak berdoa sama Maar als sekali we helemaal niet bidden, dan tidak terjadi kesembuhan. zal er geen genezing Jadi saya plaatsvinden. pikir ya benar juga ya. Dus ik denk, oh dat klopt ook Kalau hè. itu cuma logika saya doang, Dat nggak is ada alleen maar dalam mijn, kitab ya. dat is mijn eigen Jadi logica. saya pikir kerjaan saya cuma perlu mendoakan. Dus mijn werk is, ik moet handen Dan saya opleggen. cuma melakukan seperti yang Yesus sudah kasih contoh. Dus ik moet doen wat het Jezus als voorbeeld heeft Saya gegeven. berdoa, mendoakan orang sakit. Ik bid en ik bid voor de zieke mensen. Karena Tuhan ingin Want God wil kesembuhan itu menjadi milik anak-anaknya. dat de genezing ook eens in de bezit is van zijn kinderen. Yang terakhir kesembuhan itu bisa juga terjadi bukan sekejap. De genezing kan ook niet onmiddellijk gebeuren. Jadi kalau kita berdoa buat orang sakit, Dus als we bidden voor de jangan merasa kalau zieken, itu tidak ada efeknya. moet je niet denken, oh dat is geen Karena effect. banyak juga penyakit yang tidak terjadi, kesembuhan tidak Want er terjadi. zijn dalam veel ziektes satu die zullen niet meteen genezen worden. Kalau langsung sembuh itu artinya mujizat. Dus als je helemaal onmiddellijk geneest, dan is dat een wonder. Tapi kesembuhan bisa juga proses seperti yang sudah di-sharingkan Pak Asya. Ja. Maar een ziekte, dat is ook, kan ook een proces zijn. Dan itu bisa terjadi. Seperti contohnya saya. Bijvoorbeeld in mijn geval, Saya itu pernah jatuh. ik was een keer gevallen. Itu tulang saya patah 4 di sini, tulang punggung saya Dus patah. 4 benen waren gebroken hierachter. Dan saya itu nggak bisa jalan. Dus ik kon niet lopen. Maksudnya, jadi saya harus belajar jalan. Dus ik moest echt leren om Saya te tidur lopen. di ranjang selama 6 minggu. Ik lag 6 weken in een bed. Ya, abis itu sesudah itu saya harus berdiri, saya harus pakai roll itu ya. Ja. Dus daarna moest ik gaan opstaan en Saya harus rollator belajar gebruiken. jalan satu-satu. Ik moest leren om te gaan lopen weer. Iya, jadi banyak orang yang doain saya. Veel mensen hebben voor mij Dan gebeden. saya disembuhkan secara perlahan-lahan. Ik werd langzaam werd ik Ya, genezen. saya nggak bisa, tadinya nggak bisa bungkuk, nggak Ik bisa kon niet bukken, ngambil barang. Ya. kon niks optillen. Sampai akhirnya saya itu bisa hampir normal semua. Dus uiteindelijk was ik toch bijna weer normaal. Sesudah berlangsung kesembuhan saya. Dus door die genezing. Dus. Dan apa yang terjadi? Wat gebeurde er? Ada satu yang saya nggak bisa lakukan. Eén ding kon ik niet doen, dat Ja, bisa. Oh, kon ik niet doen. Sampai berapa lama ya, berapa tahun. Dus een bepaalde tijd kon ik Saya dat niet nggak doen. bisa puter saya badan saya gitu. Oh, ik kon me niet omdraaien. Jadi saya paling nggak mau nyetir mobil. Dus ik wilde niet een auto besturen. Kenapa? Kalau nyetir mobil, kalau parkir saya mesti lihat Dus belakang. als je rijdt en je moet Saya nggak bisa parkeren, lihat belakang. moet je naar achter kijken, toch? Dan karena itu saya menghindari nyetir mobil. Dus ik ga zoveel mogelijk geen autorijden doen. Tetapi saya katakan bahwa Allah itu ingin menyembuhkan kita. Maar hij wil ons heel graag genezen. Saya sudah lupa Onze Heer. kalau saya nggak bisa begitu ya. Ik was het al vergeten dat ik het. Dan satu hari
En op één di dag, dalam kebaktian kesembuhan tijdens de genezingsdienst, itu ada banyak orang tuh ada satu pendeta khotbah. er was een voorganger die predikte. Terus di gitu dia bilang, siapa yang ingin doakan? Voor wie wil gebeden worden? Semua yang maju ke depan. Die mogen naar voren komen. Maju semua. En ze gingen naar voren. Saya nggak inget kalau saya masih punya sakit gitu. Ik was al vergeten dat ik ziek was hierachter. Tetapi Tuhan sudah mendengar doa saya. Maar de Heer had op mijn gebed Dan Tuhan gehoord. juga sudah mendengar orang-orang banyak yang doain saya. En hij had ook gehoord de gebeden van de mensen die voor haar hadden gebeden. Tahu apa yang terjadi? Wat gebeurde er toen? Ketika orang-orang didoakan, Toen ze voor saya gebeden waren, konsentrasi mendoakan orang lain. bad ik voor alle Yang saya pikir mensen. dia, waduh menderita sekali ya. Dus er waren heel veel mensen. Tiba-tiba apa yang terjadi? Plotseling, Waktu saya lagi angkat tangan, toen ik mijn hand had lagi opgegeven, doain orang-orang yang maju, ik bad voor alle mensen die naar voren waren tiba-tiba gekomen. saya ngerasa ada listrik gitu dari atas ke Toen bawah. voelde ik elektriciteit boven mijn hoofd. Ya, terus gitu tiba-tiba tuh ada suara yang bilang saya, kamu coba balik ke kiri dan balik ke kanan. Er was een stem die kon zeggen, oh je kan naar links, je kan naar rechts draaien. Dan saya balik kiri ke kanan. Dus dat deed ik ternyata dus ook. Di saat itu saya sembuh Ik was genezen, dan sembuh total. helemaal Jadi genezen. sejak itu saya bisa balik kiri kanan. Dus de hele tijd kon ik dus zo doen. Jadi saya ingin katakan Dus ik wil zeggen bahwa Allah dat de Heer, bekerja lewat doa kita. Hij werkte door onze gebeden. Seperti saya tidak langsung sembuh, langsung semua bisa. Tetapi Allah mendengar dan menjawab. Dus als je bidt voor genezing, zal het niet Dan meteen gebeuren, maar het zal zeker. orang-orang yang mendoakan saya itu tidak takut. De gebeden zullen gehoord worden Saya percaya en ik geloof. bahwa kesembuhan itu datang dari Allah. En de genezing zal komen van de Karena Heer. itu yang terakhir saya simpulkan. En ten laatste is het Kenapa voorbeeld. kita perlu percaya kesembuhan? Waarom moeten we geloven in genezing? Karena yang pertama, Ten eerste, Allah itu adalah penyembuh kita. God is onze genezer. Jadi itulah keberadaan Allah. Dia Dat tidak is- bisa yang lain. Dat is de persoon van God. Yang kedua, Yesus Ten tweede, sudah mati buat sakit penyakit. Hij is gestorven voor onze ziekte. Jadi dia sudah bayar semua. Hij heeft alles al betaald. Yang ketiga, bukan hanya Ten itu derde, saja. Selama dia hidup, dia sudah menjadi contoh, dia itu mempunyai pelayanan kesembuhan. Dus zolang hij op de wereld was, had hij een bediening van de genezing. Yang keempat, Ten vierde, kenapa kita perlu percaya kesembuhan? waarom moet hij geloven in Karena genezing? Tuhan menyuruh kita Omdat de God de opdracht heeft untuk gegeven menyembuhkan orang sakit, om de zieke te untuk genezen. mendoakan orang sakit, Om voor hen te bidden. supaya kita menjadi berkat seperti Yesus yang kita percaya. Zodat wij in het zegen kunnen zijn zoals God Karena Jezus itu ook ada heeft isi geloofd. hati Allah. Dat is de verlangen van God. Ini yang ingin saya sampaikan. Dit wil ik Saya doorgeven. harap Bapak Ibu punya kerinduan yang besar untuk mendoakan orang sakit. Ik hoop dat jullie een grote verlangen hebben om ook anderen te kunnen Dan juga genezen. praktekkan itu. En het ook uit te Juga voeren. jangan takut. Wees niet bang. Setiap orang bisa dipakai. Elke persoon kan gebruikt worden. Kamu, biar Bapak Ibu berkata kepada sebelahnya, Dus je kan zeggen tegen je naaste. Tuhan pakai kamu untuk berdoa. De Heer kan jou gebruiken om degene te kunnen genezen. Yes. Zeg dat Oke? tegen je naaste. Oke. Mari kita bangkit berdiri. Laten we op gaan staan. Kita mau responi firman Tuhan. We zullen het woord Sebelumnya, beantwoorden. mari kita berikan kesempatan Laten we de kans buat roh krijgen Tuhan bekerja. dat de Geest kan werken in ons midden. Pertama-tama, Ten eerste, saya ingin memberi kesempatan buat Tuhan bekerja di tengah-tengah kita. dat de Heer al kan werken in ons midden. Buat setiap Bapak Ibu yang sakit, Voor degenen die ziek zijn hier in ons yang midden, perlu kesembuhan, die genezing nodig hebben. kita adalah keluarga Allah. Wij zijn een familie van God. Biar saya minta bisa maju ke depan. Dan mogen jullie naar voren Kita komen. mau berdoa Wij willen bidden voor jullie. bersama-sama buat Bapak Ibu semua. Samen met alle broeders en zusters. Kalau ada Bapak Ibu yang sakit, Als degenen zijn yang die ziek perlu zijn, kesembuhan, die genezing yang nodig perlu heeft, doa kesembuhan, die genezing hebben van saya gebed, minta maju ke depan. die mogen naar voren komen. Jangan takut, Wees niet bang. jangan pikir kiri kanan, Denk niet links of rechts, tapi Yesus adalah penyembuh kita. maar Jezus is onze genezer. Haleluya. Siapa lagi? Wie nog meer? Mari kita sambil nyanyikan satu lagu. Laten we een lied zingen. Yes Lord. Yes Lord. Dalam nama Yesus. Yes Lord. Ya.
close, nothing can compare. You're our living hope. Your presence, I've tasted and seen of the sweetest of loves, when my heart becomes free, my shame is undone. Your presence, Holy Spirit. Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Sekarang saya ingin bertanya kepada Bapak Ibu semua Dus ik een vraag aan jullie, broeders en zusters. yang berkata, Tuhan, Want die zeggen, God, saya mau Tuhan, ik wil God. Engkau pakai Dat untuk u- mendoakan orang Dat u sakit. mij gebruikt, omdat ik voor anderen Saya kan banyak bidden. takut Tuhan, Ik ben bang, tapi saya percaya akan firman-Mu. maar ik geloof in uw woord. Ini saya Tuhan. Hier ben ik, Heer. Kalau Bapak Ibu Als u berkata, Tuhan, saya mau Engkau pakai zegt dan, Heer, berdoa buat orang sakit. gebruik mij dat ik kan bidden Ajar voor saya, zieken. Leer mij. Engkau bisa angkat tanganmu Dan di mag je je tempat handen berada. opheffen. Saya akan berdoa Dan zal ik bidden. karena saya percaya Dat ik geloof bahwa Tuhan akan pakai dat de Heer, Bapak Ibu di tempat ini dat u zult untuk, gebruikt worden. untuk mendoakan orang sakit. Om te bidden voor mensen Bukan die ziek hanya di zijn. gereja ini, Niet alleen in deze tapi kerk, dimanapun maar engkau waar dan berada, ook. Waar dan ook. Tuhan akan pakai. De Heer zal u Jangan lihat ke gebruiken. kiri ke kanan, Kijk niet naar links of tapi rechts. angkat tanganmu tinggi-tinggi. Maar doe je Berkata, handen omhoog. Tuhan, ini saya Tuhan. Hier ben ik, Heer. Saya tidak banyak pengalaman, Ik heb geen tapi saya mau engkau ervaringen. pakai Tuhan. Maar ik wil gebruikt Yes, Lord. worden. Kiramatuku pukul. Ja. Yes, terima kasih Tuhan. Dank u wel, Siapa Heer. lagi buat Wie Bapak nog Ibu meer? yang Wie nog ingin meer? berkata, Tuhan pakai saya. Heer, gebruik mij. Yes Lord, dalam Ja, nama Heer. Yesus In Tuhan. Jezus' naam. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Heer. Buat tangan-tangan yang Voor alle terangkat. handen die opgegeven zijn. Mereka yang ingin dipakai oleh Ze Engkau, willen heel graag gebruikt untuk worden. menjadi berkat, Om een zegen untuk te zijn. mendoakan orang Om te sakit. bidden voor de zieken. Kami saat ini berdoa, Wij bidden nu biar kuasa-Mu Tuhan dat uw kracht mengurapi kami Tuhan. ons zal zalven. Seperti Engkau memakai Yesus Tuhan. Zodat u Jezus zoals u Kami Jezus heeft percaya gebruikt. Tuhan, Wij geloven, Engkau Heer. akan pakai kami lebih lagi Tuhan. Gebruik ons veel meer. Ini kami Tuhan. Hier zijn wij, Kami Heer. tidak bisa apa-apa. Wij kunnen niks doen. Tapi kami percaya Maar wij ada geloven. Roh Kudus yang bersama dengan Heilige kami. Geest is met ons. Yang menyembuhkan orang sakit. We kunnen zijn iemand Yang die bekerja kunnen lewat genezen. hidup kami. U werkt in ons midden. Kami terima Tuhan. Wij Dalam ontvangen nama dit Yesus. in Jezus' naam. Kuasa daripadamu. De Heer, de kracht van u. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Ja. Het is een machtig woord die er gebruikt is vandaag. Machtig woord. Laat het ook gehoorzamen en dat ook doen. Zoals zuster Juliana ons heeft geleerd. Dank u wel, zuster Juliana, voor uw bediening. En we mogen nu overgaan naar de mededelingen.
Komende maandag 27 november zal er een bidstond plaatsvinden hier in deze ruimte. Het zal beginnen om 19 uur, 7 uur. En daar kunnen we ook door bidden ook voor degene mensen die ziek zijn, onder andere. Vanaf 7 januari volgend jaar, de hele maand december zal er geen celgroep plaatsvinden. Het zal weer beginnen volgend jaar 2024 op de datum 7 januari. 10 december, de zondag, zal er een zondagdienst plaatsvinden. Deze plek zal beginnen om 2 uur. En onze kerstdienstviering zal ook plaatsvinden op 17 december. Het zal beginnen om 4 uur hier op deze plek. Je bent allemaal van harte welkom om deel te maken van deze dienst. En zijn degenen die jarig geweest? Ja, Ricardo Gatot is jarig geweest, proficiat. Broer van Rico. Ja, dat was het jarige. Je kunt nu overgaan naar de offergave. Die kunt u dus in een mandje geven of via de bankrekening, zoals dat aangegeven op het scherm. En dan zal ik de ushers naar voren roepen. En daarvoor zal ik eens bidden voor deze offergave. Heer, dank u wel, Vader. Dank u wel dat u zo'n groot offer voor ons heeft gegeven. Uw leven, Vader. Uw leven heeft u gegeven voor ons, Vader. U hebt onze ziektes gedragen. U heeft onze zonde vergeven, Vader. En wij willen ook iets voor u doen, Vader. Dank u wel, Vader, dat wij iets voor u aan u mogen teruggeven, Vader. Dank u wel dat u dat in onze harten legt. In Jezus' naam hebben wij gebeden en gedankt. Dank u wel. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. Bless the Lord. The Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. I worship Your holy name. Mari kita bangkit berdiri. Laten kita we op tutup gaan staan kebaktian kita hari om ini. deze dienst te eindigen. Mari kita angkat tangan. Laten we onze handen opheffen. Diberkatilah umat Tuhan Gezegend zij degene die dengan hier zijn berkat Allah yang maha met het tinggi. zegen van God van de Allerhoogste. Apa yang kau lakukan, Wat u ook doet, Dia menyertaimu. zal Hij bij u Dia zijn. memberkatimu. Hij zal u zegenen. Apapun yang kau kerjakan, Wat u ook doet, wat u ook Dia membuat engkau berhasil.
u zult succes hebben. Karena berkat Allah mengikuti engkau. Want de zegen van God zal achter u gaan. Mengikuti engkau kemanapun kau Zal pergi. achter u gaan waar u ook bent. Setiap orang yang bertemu dengan engkau Dus iedereen die u zal ontmoeten, akan diberkati. zal ook gezegend zijn. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Heer. Dalam nama Yesus. In Jezus' naam. Engkau Immanuel. U bent Engkau Immanuel. menjagai kami. U houdt u, Engkau memelihara kami. u zorgt voor ons. Berkat ini kami terima. Ontvang deze Dalam zegen. nama In Yesus. Jezus' naam. Kami berikan kemuliaan buat Wij engkau. alle heerlijkheid is naar u. Halleluja. Halleluja. Amin. Amen. Bagi Bapak Ibu Voor broeders en zusters yang perlu didoakan, die nog een gebed nodig hebben. apapun yang menjadi pergumulan atau apapun yang berdoa, Wat de strijd ook is, wat ook wens is om kami gebeden te masih ada worden. di tempat ini. Wij zijn nog op deze plek. Bapak Ibu bisa datang ke depan, kita bisa ngambil waktu untuk U mag berdoa. naar voren komen, dan nemen we tijd voor u. Tapi kalau tidak ada, Maar als er niemand dan is, kita bisa melanjutkan fellowship kita. kunnen we ook doorgaan met onze Saya gemeenschap. mengucapkan Tuhan berkati God zegene jullie. dan diberkatilah minggu depan ini. En deze volgende week zal jullie gezegend zijn. Tuhan berkati. God Sampai zegene. ketemu di minggu berikutnya. Ja, tot de volgende keer dat we elkaar weer zullen ontmoeten.